Апресс-конференциа аҟны атема хаданы иқәгылан ахьҭақәа ҟалеижьҭеи ҳтәылаҿы абылрақәа акыр ишеиҳахаз атәы. Иазгәаҭан урҭ раԥырҟәааразы ауааԥсыра агәҽанызаара ӷәӷәа аадырԥшларц шахәҭоу. Убас аҵыхәтәантәи 2 мза ирылагӡан Аԥсны аҭыԥ рыман амцакрақәа 25. Аԥсыҭбара ҳәа акагь ҟамлеит. Абылрақәа ахьыҟалаз бжьы-ҩнык рҿы инхоз ауааԥсыра хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Еиҳарак ари аҩыза рыцҳара аҟалара зыхҟьо афымца мҩангагацәа шәаҳәақәа ахьажәызи еиуеиԥшым атехникатә мыругақәа рхархәараан, ашәарҭадара алыршаразы аԥҟаррақәа рықәымныҟәара ироуп ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Ақыҭақәа рҿы акыр шықәса ҵуеит ирымԥсахижьҭеи абри апроводка ҳәа изышьҭоу. Уа убри иахҟьаны ҩымзк рыҩныҵҟа ԥшьба-хәба ҩны иблыз ыҟоуп. Убырҭ зегьы-зегьы еиқәырхар ауан, амца амкыр ауан, ианаамҭазы иахәаԥшызгьы. Уажәы ахьҭақәа аныҟала, иара арԥхагақәа ҳәа иҟоугь адәқьан аҿы ирҭиуа даҽакуп, уи иаҳа уиаҟара ашәарҭа амам. Егьыс напыла дара рхала иҟарҵақәо мықәшә ыҟоуп. Урҭ афымца иаго иаҳа ихьанҭоуп. Убри иахҟьаны иара афымца мҩаԥызго иазычҳаӡом. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаиҵеит рыҩнқәа рҿы афымца мҩангагатә цәаҳәақәа жәхьазар, машәырк рхылымҿиаарц азы ианаамҭоу ирыԥсахларазы. Аҳәара ҟаҳҵоит иахәаԥшларц, ргәырҽанызаарц, еиҳа еиӷьуп араион аҿы иааны, мамзаргьы иара ақыҭа хада иоума, рҭагылазаашьа еиҭарҳәар ишыҟоу афымца рыҩныҵҟа, аҩны аҩныҵҟа имҩаԥго афымца лашара ишаҟоу, амашәыр шахылҵыршауа, абарҭқәа заанаҵы ирызҵаар иаҳа еиӷьуп, мамзар ушьҭан абааԥс аналҵлакгьы арҽеира даара ихьанҭахоит. Апресс-конференциа аҟны иазгәаҭан 2016 шықәса рзы иааидкылан иҟалаз амцакрақәа рхыԥхьаӡара 881 ыҟазҭгьы, сынтәа ашықәс шнымҵәахьоугьы урҭ рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳау, 1034 рҟынӡа ишынаӡахьоу. Иҳәан иара убас ашәарҭадара аԥызҵо, амцакра шыҟалаз азы иаразнак адырра ҟазҵо мыругақәа, аиҿкаарақәа рҿы рышьақәыргылараан аԥҟарақәа зегьы рықәныҟәозар, усҟан дара алицензиақәа шрырҭо. Амца арцәара азыҳәан, апрофилактика амҩаԥгара азыҳәан иаҭаху, насгьы иахьеидыргыло аргыларақәа изҿу, иаҭахуп абри асигнализациа ҳәа изышьҭоу, убырҭ иҟазҵо, ишьақәзыргыло, убырҭ дара ирымазароуп алицензиа. Алицензиа роурц азыҳәан иара иацуп аԥҟарра, убри аԥҟарра ианықәныҟәаны, ақьаадқәа иаҭаху анаҳдырбалак, игәаҳҭоит, ҳахәаԥшны, убыс абри алицензиа изышьҭоу азин раҳҭоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аӡынра аамҭазы ҳтәылаҿы лассы-лассы иҟало амцакрақәа реиԥш ауадаҩра рызцәырызго акы акәны иҟоуп дара рҿы ашәҟәы рыҽҭамгалаӡакәа ашьха ныҟәара ицо ауааԥсыра. Иазгәаҭан аҳаракыраҿы дара машәырк ианақәшәалак, урҭ рыԥшаара акыр русура шаруадаҩу атәы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.